Penuh semua, aku dak sia-sia dak mandi 2 minggu. Eh, Mak. Selamat. Anda kami culik. Lah, kena culik aku. Kiro lagi masuk selep yang gelap-gelap, lagi kenceng nian. Anak wong kayo kau ni? Oh iya, pula jam bagus, oh, jam mahal ini. HP iPhone. Telepon bapak kau dulu sekarang. Dak ngesip nomornyo. Periksa sekarang. Ah, ingat-ingat tu, eh. Ah, dah, dah. Ah, kering pakaian ni. Halo. Halo. Anak bapak lagi kami tahan. Tahan? Bukan polisi apa kamu? Nah, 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 aku. Siapa gitu? Culik. Oh, kami diculik. Ah, cak ini. Aku tahu nian, ujung-ujungnya nak minta duit tulah. Nak minta berapa kamu? Mau minta 100 juta be. Kita tetap duo, kenceng samo-samo. Oh iya, minta 100 kami. Apo? 100 juta? Hah, kamu dak tahu budak tu beban keluarga. Mati ke bae.